Tervis, olen Illar Kohpinaval. Tänään pyhäppäivä 13. augusti 2023 ja panen brillit ette. Niin tekee näin niimoodi. Teiset brillit veel ette. No mis siin toimub? Eesti Energia arve 18.94. Kas ma ikka näen õigesti? Oi, prill on vaja vahetada. Ja tõepoolest, aasta tagasi oli mu elektrimaks 6,7 eurot ja nüüd siis 18,94, et energiatasu 10,68. No ma ei tea, kus suksed arvud võetakse. Võrguteenus 4,36, taastuvenergiatasu ja elektriaktsiis 74 senti. Ja siis summa kokku 12,22 käibemaksudega, aga siis lõppsumma on siis 18,94. Ja see Eesti Energia, ai, ta on miljonid teenib kasumid ja röövib vaest inimeste. Kus see asi kõlbe kuskile? Siin peab kolmed prillid olema näha, mis asja siin tehakse. Nii et on, mul on see börsi elekter sõnaga. Huvita, kuidas teil lood on, kas teil on ka nii kõrged need elektrimaksud. Nii et saad 10 eurot panna otsa nende asjadega. See küll ei sobi, nii et mina Illar Kohpinaval.